CWL ken MBG ang mga idaulo daytoy na santuan a misa. Kastapay met ngayon tayo kadwaen dagiti nang iyawat intention pagyamanda, Jerome Garabiles, Christopher Quesada and family, Mr. and Mrs. Willie Banaw and family, CWL Salcedo Unit, Lourdes Pestejo and family, kastamet ngayon tayo iraman ngay kararagan dagiti minatay ti CWL. Ken intay met iraman ngay kararagan ti fast recovery ni Ellie Therese Cortez. Tumakder tayo. Malipod kadag iti salmo, manginanama ak iti apo, agragsakak to ket agrag-uak to itakaasim, tatinalyaw mo, ti kinakurapay ko. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti grasya na po Jesu Kristo, ken tayo ti Diyos nga Ama tayo, ken ti panakainanod ti Espiritu Santo, adakuma kada kayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo kas may nga pamilya ti Apo, ngagkararag, ngagdaydayaw ti Apo, baben nga rin iti day ti na santuan amisa, arambakan tayo. Kaya tintay nga rin ipeksa iti Apo, ti panagyaman tayo, kadagita do nga bendisyon, ngayon paina kada tayo, babeen ka ni Apo San Jose, apatron ken katalek tayo. Kaya ditultuloy tayo nga rutin tayo panang dawat iti Apo, ti agtultuloy nga rod nga panulong ken panarabay na kada tayo, baben nga ritad nga panangibabet iti patron tayo, ani San Jose. Tapno garud may kari tayo, ang makirano diti dayti na santo na misteryo, si papakumbabatay kuma, mamang bigbig kadagiti basbasul tayo. Tumawat tayo, tinabuslon, apam makawan, ken kaasi ti Apo. Kuna tayo amin.
agkonpesarak, iti Diyos ang nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunod sa aramid ken liway ko. Basul ko unay. Isu ngagpagpakasya ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo met kakabsat, ikakasidak kuma ti Apo tayo at Diyos. kasan na tayo kumati manakabali na Diyos, pakawanan na dagiti basbasol tayo, ipan na tayo tibiyag nga agnanayan. Nakalmesana kempus usumi Kristo mga asika Kristo mga asika Akawanem baspasulmi pinundagur-kurangan mi Kinalawin na kadi nakalmesan na kempus pusumi Laasika Ako mga asika Pagkawanin mas pasulmi Pinundagur-kurangan mi Kinalawin na kagadi Nakalmesan na kempus pusumi Nakalmesan na kumararag tayo. Ipaay mo kad apong tadagiti na pasnek apa nagserbimi isagana dadagiti puso mi tapno mapudwan mi ti makiranod kadagiti misteryo ti panagtutok ken panagungur ni Kristo ket ti bunandag mi ti panangisalakan mo gapu ken na po Meso Kristo nga anak mo ket Dios isang makipagbiag ken makipagari ken ka iditimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayan, ngawan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Insublinak ti lalaki iti pagsarkan ti templo. Adda ubog nga gapu iti sirok ti pagsarkan, ket agpadaya ti ayos na. Iti lugar asinangwan ti templo. Agpababa ti ayos na alumasat iti akin abagatan apaset ti altar. Inwarnak ti lalaki iti masakupan iti templo, ket impagnanak iti akin amyanan arawangan, sanak inturong iti akin war arawangan asumango iti daya. Adabasit nga ubog nga agayayos iti akin abagatan apaset ti ruwangan. Babaen ti pagrukod na, nang rukod iti limagasot a metro nga agpababa iti daya, ket pinapagnanak iti agayayos a danom. Pagalipay-lipay ko laeng ti danom. Nang rukod manen ti limagasot a metro, ket pagatumeng ko ti danom. Nang rukod manen iti limagasot a metro, ket pagatsiket ko ti danom. Nang rukod pa'y ti limagasot a metro, imadalem ti danom ket jak matukod. Adalem unay ket saan a mabalasiw, malaksid no languyen. Kinunana kanyak, tao, tandaanam amin dagitoy. Insublinak iti igid ti karayan,
Idi dumtengak iti igid, nakitak tinakadado akayo iti agsumbangir. Kinunana kanyak, agayos daytoy adanom iti daga, nga agturong iti daya ket agtarus iti tanap ti Hordan, ken iti natay abaybay. Inton dumanon iti natay abaybay, pasayaaten na tiraman ti danom. Sa dinuman apagayusan daytoy akarayan, maadaan amin akita ti animal ken ikan. Pasayaaten daytoy adanom tiraman ti danom tinatay abaybay. Mangted ti biag iti sa dinuman apagayusan na. Iti agsumbangir nga igid ti karayan, agtubunto ti amin akita ti kayo amang ted iti taraon. Dinto malaylay dagiti bulongda, ket didanto agsardeng agbunga. Binulan to nga adda nasayaat abunga da gapu takanayon, amay ayusan da iti danom nga agapu iti templo. Agbunga danto iti taraon, dagiti kayo ket maaramat nga agas dagiti bulongda. Ti sao ti Apo. Adda kada tayo ti Apo aman nakabalin amin. Ti Diyos ti kamang kinpigsa tayo, si sasagana at tumulong iti tiyempo ti riribok. Di tay nga rod agbuteng uray no aggengened, ken margaay dagiti bantay ang maigabor iti taaw. Adda karayan amang tedrago iti syudad ti Diyos, iti nasantuan a pagtaingan ti kangatuan. Uray kaano, dinto man ano ti syudad, taiso ti pagnaidan ti Diyos, parbangon paylaeng tulungan nan. Adda kada tayo ti Apo aman nakabalin amin, ti Diyos ni Jacob ti kamang tayo, umayo kitaen ti inaramid ti Apo, imutektekan yu dagiti nakaskas daaw nga inaramid na ditoy daga. Ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Adda may sa piyesta dagiti Hudyo ket napan ni Jesus ijay Jerusalem. Adda sajay ti maysa a pagdigusan alima ti arkuna. Mauawagan ti Betsata iti pagsasao Hebreo. Ket masarakan ti abay ti ruangan dagiti karnero. Itilinong dagiti arko, agiidda dagiti ado a masakit, dagiti bulsek, pilay ken paralitiko, or-orayen da ti panaggaraw ti danom. Adda idi sadyay ti maysa a lalaki at 30 at 8 atawinan a masakit. Idi makita ni Jesus dagiti lalaki a nakaidda, ket ammuna a nabayagen a masaksakit, kinunana ken kuana, kayat mo ti umimbag. Apo kinuna ti masakit, awan ti mangitapog kanyak iti pagdigusan, apaman a makibor ti danom, tano irubwat ko paylaeng ti mapan adda nakatapugen. Bumangon ka kinuna ni Jesus, bagkatim ta iddam ket magnakan. Naimbagan adagos ti masakit, binagkat na ti iddana ket nagnan. Aldaw ti panaginana idi napasamak daytoy, isot gapuna kinuna dagiti Hudyo iti lalaki a napaimbag. Maiparit nga awitem ti iddam iti aldaw ti panaginana. Imbaga ti tao,
Imbaga ti tao anang paimbag kanyak abagkatig ti iddak ket magnaak insungbat ti lalaki. Si asino daytoy a tao anag kuna abagkatim ti iddam ket magnaka sinaludsod da. Ngem saan nga ammo ti lalaki no si asino tinang paimbag ken kuana gapu ta adu ti tao iti dayta lugar ket pimmanawen ni Jesus nga awan nakadkadlaw. Iti saan a mabayag na sarakan ni Jesus ti lalaki ijay templo. Kitaem na imbagangkan kinunana di ka agbasulen amangan no addanto dakdakes a mapasamak ken ka. Pimmanaw ti tao ket impakaamuna kadagiti Hudyo ani Jesus gayam tinang paimbag ken kuana. Gapo iti daytoy indadanes dagiti Hudyo ni Jesus tanang paimbag iti aldaw a panaginana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Timbagarabi tayo amin Apo. Pagasatan tayo iti daytoy nga aldaw ti nobena tayo tada imay nakipagrambak kanya tayo ni Father Moises Andrada iso ti Cura Paroko di San Jose Apo iso ti Paris Prisco. Sa agyamang kami Apo ti kaadam may makikaysa kada kami daytoy panagdaldalyasat. Ket day amuyo di oray tatay di assembly mi Apo baga ni Apo Arsobispo nga kang runaan unay ti panakikadwa panagmaymay sa dagiti papadi ta no haan nga maurnos haan met nga nasaya at ti panagserbi no kanya-kanya awan kaslahan nga nasaya at kauray no kasto-kastoy lang akong konselebrada makaitid mo tibiyag kada tayo nga parokya. Taamok ang nauma kay magkanyakon. Karkararag yung adda ko masabali nga umay. Taamok nga nauma kay magkanyakon. So nga, maya mo no adda umay nga sabali. Tapno, magita kayo tinagopgwapo. Ta certified mo nga nagopgwapo nga msiyak. No kitaan tayo daytoy kwa, daytoy Ebanghelyo tayo. Idi na minsan, ti Ebanghelyo tayo, in bulsak, in milat ni ginamay ni Apo Jesus J. Pitak gitupra na ititapok nagbalin nga pitak iso ti insulat na ingka agdigos ijay siluwe kunana apaman nga nakadigos na imbaganen pitak da ijay material idi rabii anya ti Ebanghelyo tayo di jay bilin laeng apan umay mo agasan jay anak ko kunana di jay official kukunan ni Apo Jesus nalaingan umimbag di anak mo kunana sa ulaeng ni Apo Jesus imimbagan kinaagasan manen tatamet sa bali mo daytoy tinamnamaan daytoy tao haan na namit ni Apo Jesus ta sigun kanya da iyan ti sumrekan jay Jerusalem ka kunada Betsata tinagan di lugar no di sumrekan at dadanum nga agay at dadanum ija at dapul nga jak amuno nya ti jak ma-search jak pay magamin na pan naadal no apaya nga no dayta at dagundaway nga agburek agkibor kano nagkibor agiin no nada nga mapan di umuna nga makatapog iso ti maagasan kaday to'y lalaki 38 years ngagsaksakit gasang ta 30 kat walo atawan. Sika nagsakit latangipon mo ilunod mo amin nga koton kada. Daytay nagmalum lang nagsakit tangipon mo kasla kala daytay sa kadadaksan ti sakitan. 38 years nga nagsaksakit. Haan nga namit ni Apo, anang ammo ni Apo Jesus. Kadi official ti gobyerno ka na amuna ni Apo Jesus. Oray dagiti di may isa nga bulset kunana ka pinukawan na anak ni David amuna. Daytoy handa nga nagmimit ken Apo Jesus. Kakunana hinday daytoy gaputahan nga makakunail makatapwak no nagkibor di danuman adda man umimbag nga sabalin adda nakatapwaken ngam gaput ako na ngam nakita ni Apo Jesus kunana kayat mo ti umimbag wen Apo ngam awan ti mangi tapwakan maawan mangi tapog kanyak tinamnama daytoy nga tao tinamnama na nga maimbagan isuna no adda mang tulong nga mangi tapwak haan na nga am mo ni Apo Jesus. Ngam nagsimple mo di imbaga ni Apo Jesus, bagkatam kita iddamon agawid kan. Pimay so binagkat na. Anya tinagmayat nga pampanunutin tayo.
Ti hope, dahi yung lalaki, tinamnama dahi ito yung lalaki, adda mangitapwak kanya na. Tinabayag na nga ingkarkararagan, adda ko mamang bagkat, nukas di nga agburag, mangitapwak yung kwa na. Sa bali mo ti inaramid ni Apo Jesus, bagkatom kita idamon ka agawid kan. Kas di no daduma kanya tayo. We have plans, adda plano tayo, adda nakakabil di mindset tayon, adda na nagpintas di pampanunutan tayon. Nga most of the times, haan nga iso ti maaramid, haan nga iso ti kayat ni Apo Diyos. Adda da kita no daduma ka, adda da ti tartari gagayan tayo, ngam nya naga kaadwan na, haan mo't nga iso ti plano ni Apo Diyos kanya tayo. Kasla da ito'y ati, latari gagay na ka, nagmayat kumananga, siya kumamot ti umuna nga makatapugan ako, bumangon ako, agawid ako, haan mo gayam. Tadagayam ni Apo Jesus nga bigbiglaan latan nga ti plano na bagkatag ka di idakon, haanan nga masapol nga maisawsawak idta nga danom, haanan nga masapol nga mairarebak. Kanagmayat nga pampanunutan, anya nga roti nabintas nga panunutan tayo dito kakabsat. Anya tinapintas nga kasla pagpampanunutan tayo. Dito nga rod, gitarigagay tayo, human will, our human mind, sa bali mati God's will. Uno di God's mind nga kuna tayo, no di panagpampanunot ti Diyos sa bali. Kanya tinapintas nga ba, panunutan tayo nga kuna, submission to the will of the Father, submission to the will of Jesus. Para kanya tayo. Nagmayat nga, adda plano tayo. Da kayo nga agpapabasa, kastoy ti pagbalinam. Sika nga agbasbasa, kastoy ti kayat ko nga biyag. Are we open to the will of the Father? Are we open to the will of God? Nakalukat ka di, jay ri natay latta, nakasagana latta ka di, jay ri natayo, nga no isuman ti kayat ti Diyos para kanyak, uray no haan ko nga plano, nakasagana ak ka di asumurot. Adayo ang napinpintas ti plano ti Diyos ngamda tayo. At daalaing tayo, siyempre nagregatan tayo, agbasa, agtrabaho, ingkarkarigatan nyo nga pagkuanda kita anak yo, ngam no sumurot tayo iti pagayatan na adayo nga amang nga napinpintas ti plano ti Diyos no agtudyo tayo kenkwana. Look at Joseph, ti patron tayo. Kitaan nyo na niya ti balak na. Na itulagan ang agasawanan, ubing paylaeng, awanti, danon-danon, basta nagsarita tinaganakan, agabalayan tanton, wan, laklakay. Pagamuan, anya tikunanan, na amuan na mutan nga itulag na may gaputan na katulag na nga agasawa, na amuan na mutan nga masikog. Sigun ti Ebanghelyo tayo, anya ti panunot ni Joseph, ikasar na, ngam inuten nanto nga isina. Tanuhan na nga ikasar, bansagan damot, igalot daw no ikali data kagudwa bagi ni Maria, kebansa natayan ni Apo Jesus. Ngam anya ti plano na ikasar na, ngam isina nanto tahan na garod nga, naalas magkanyada, no ikabalay mo nga hamong anak. Naalas mo di babae nga, aganak ngawan, asawa na. Dahil ti plano ni Joseph, anya ti ni San Jose, anya ti kunana, asawa ngam isinak to. Ngam binian na panti anghel, anya ti kayat ti Diyos, haang kaagdanag, aramid ti Espiritu Santo. From then on, nagtudtudyo ni Joseph, anya ti sopapak ti panagtudyo na, nya naganan salvation ti sangkatauan, panakaisalakan ti sangkatauan. Nohan nang inaramat da dyan niya nga ta, imagine nga rod, nohan nga nagwon ni Joseph, dinabansag ni Maria, siyempre nairaman mo't ang natay ni Apo Jesus nga, naikrusen kad dapat ladya unag ti tiyan. Dinuyok bakrang nan kad dapat ladya unag ti tiyan na bansag sa bali nga istorya. Ano kitkitaan tayo, kaya nakasla ni San Jose, di panagwon na, uray no, agkitakit kumajiri na ngam di panagwon na, anya ti bunga na, para kadagiti ad-ado, panakaisalakan ti ad-ado. Kasi mula kanya tayo. Dagiti plano tayo, dagiti kayat tayo, dagiti nakadrawingan ay panunot tayo. Baka damo plano ti Diyos nga aramidan tayo. Baka ad-ado mo ti agbenepisyo, baka dakdakkel mo ti aglakam, ad-ado mo ti agginawa ti panakaisalakan tayo. Kiso nga napintas lata,
Hantay nga kabaalan nga panunutin, dahil ti pa'y utak tayo, kanakabat-batit no ikumpira tayo, iti laing grasya, panakabalin ti Diyos. Iso ka na pinpintas lata ti agtudtudyo, ni the late Archbishop Edmundo Abaya, kunana, agtudyo kayo, kunana. Nagtudyo kayo hangkay makabasol, kasi nagtudyo kay laeng. Nagtudyo kayo hang kayo makabasol ko nana. Kana pinpintas mo't adigay ti puso tay ko agtudtudyo sumurot ti pagayatin ti Dios. Agtudtudyo agpakpakubaba ngamin ti panagtudyo humility. No hamo mo ti sumurot, hamo no awan ti pakumbaba hang ka makapagtudyo. Alakas di mo tinaaramid. Di pagayatan dito nga tao agsakit na pinpintas gayam di plano ti Dios haanen nga maisawsaw binagkatnan. Ngam, anyaman ti ekspektaran tayo, kritik ti biyag. Kitaan nyo man, dati man ang dagiti pariseyo, nakakita niya ti kunada, api nga bagbag katum aldaw ti panaginana, di da pa'y laagyaman, inaldaw da alablabsan, 38 years nga nagsaksakitan, inaldaw da nga lablabsan nga awang pa'y mangitapwak kanya na ijay danom, idi bagkatin na jiddanan, krinitik damanan. Krinitik damanan. May mayat mo't nga, anya mo ti lugaran tayo. May sa tayo nga pariseyo nga agdildilaw, imbes nga agyaman, ti pagaginawa ti sa bali. Kuno may sa tayo nga agtarigagay nga maagasan, nga babaan ti grasa ti Diyos maagasan tayo. Tadalata mo pariseyo iti gimong tayo, adalata mo pariseyo iti puspuso ti tunggal may sa kada tayo nga imbes nga agyaman ka dagiti grasya ka, dayay payla pagkurangan ti sa bali, dayay payla kamali ti sa bali ti kitaan tayo. Anta awan mo mabalin tayo. This is the church we love, kuna tayo. Dahil iti simbaan nga ayatan tayo, composed of saints and sinners. Ngam oray no anya ti kamangan tayo, napinpintas lata ti agtudtudyo, mangnamnama ti pagayatan ti Diyos para kada tayo. Kararaga sa pasap, man nakabalin a Diyos, agdawat kami iti panulong mo, tas ikati pagtaudan dagiti kasapulan mi iti daytoy abiyag. Itag ay mingarod ita, ken ka dagiti dawat mi, ken kasapulan mi, kat konami, apo denggen ken paraburan na kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti Santa Iglesia, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi, religyoso, ken laygo, tanapudnuda kumang amang saksi ti mensahe ti ebanghelyo, iti biyag ken aramid da. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, national man wenno lokal, takanayon kumaa sa lakni banda, ti kinalinteg ken dayaw dagiti umili, tapno agari ti kinalinteg, kapya ken panagkaykaysa, iti baet tayo. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti kameng ti CWL, agbalinda kuma nga pagwadan ti kinaimbag, panagtitinulong ken panagayat ti komunidad. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo nga adda ditoy ita, ken amin nga agtartarigagay as sumurot ken Apo Jesus, tabyagen tay kumati mensahe ti ebanghelyo, iti panagbiag tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti pimusayen akakabsat tayo, nang nangruna kadagiti awan makalagip kadakwada, tababaen iti tulong ken asi ti Dios, maragpat da kuma ti agnanayon abiyag. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawa ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggan kat paraburan na kami,
Apo dagito iti sumagmamano akasapulan mi patgam ida numayan nurot da itinakam mo tamamati kami nga ammom dagiti kasapulan mi dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno day ti datan tayo, makay ay kumati Diyos Ama, Ama nakabalin. Amin. Idaton mi ken kaapo dagiti metlangim parabor mo at tinapay ken arag, isuda ti mangsaranay ti matay a kinatao mi, aramidem kadi tagserbida pay, amang ipaay kada kami ti biag asaanen amatay, gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo tedda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoya. Agyaman tayo ti apo a Dios tayo. Podnoonay amay kari ket trombeng, anong mi ket pakay salakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ket agnanay na Dios, gapu ken Kristo nga apo mi, taramide matiglasyam, ibunga na di agresat ti baro apakakitan ti kinasingpet, babeen tinakaskas daw a panagbiag, dagiti sa santos mo, ket ipaay mo tinalawag a paneknek dayat mo kada kami, kastape baben tinaysang sangayon a pagpatulad da, maawis kami ngagbiag, tapno may paay kada kami dagiti bunga ti panakay salakan, ket baben ti makay ayu ken ka a panangibabet da, ipaay mo tapan nalagnib mo kada kami, isot ka po na makidanggay kami, kadagiti amin nga lesken sa santos, ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken ka, ket konami. Santo, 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 Pinabuhat Diyos, dagiti amin kapapagdaraswan, ilang
nay apo bigkag kinasanto, ket si katigubayan ti amin na kinasanto. Dawaten mingarod ngay paimot espiritum, amang pasanto kadagiti yadatan, tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami, abagi ken dara, ni apumi a Heso Kristo. Isuy di sakbay ayawat na, as si aayat ti bagi na taplag tutog, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, ala enyo, ket mangan kay aminiti daytoy, tadayti ti bagik, isumayawat to, amay paay kada kayo. Kasta metakalpasan day di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, ala enyo, ket tuminum kay aminiti daytoy, tadayti ti kalis ti darag, dara ti baro ken nagnanayn at tulag, iso may buyat tumay paay kada kayo, ken kadagiti amin na tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidin nyo daytoy, apangilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Itingarud panangilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan, agyaman kam ken ka, ti paay mo may kari kami, nga daditi saklang mo, ken agserbi kam ken ka. Dawaten mi, Apo, tada kami makiranod ti bagi ken tara ni Kristo, pagkikisan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pem kad apo ti iglesia, manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pem met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pem pay apo dagiti kakabsat mi apim mo, sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, ken nainggasat na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isudaan na kapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, itimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kam manakabalin nga Ama, ti amin na dayo ken gloria, itignanayon nga awan ti inggana. Amen. Umawag ti Diyos nga Ama tayo, baben ti kararag, ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo.
Ipagaryang matungpal Tinakembo Ito'y daga Akasat nilangi Ihindem kadaka Iti alkaw ito'y ikadenti Iti patinayan na altaw Pagawanemet Ibasulmi akasmet Pamagawami Nagiti Nakapasul ka na kami Pinaka-amen Baybayan Pagpadugot ti Sulisod et Salamat nakapetiti Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi idem kadasi aayati kapya kadagiti aldaw mi ket babenti panulong takaasim kada kami kan kanain kumalang iti basol may lisi kami ken iti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panaruray mi ti kinagasat anam namaen mi ken tiyay na sa Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon ading tuag sarday. Kinanam apo kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya gapu kanyak tited ko kada kayo saan kadagiti basbasol mi timingmingam daw diket ti pamati ti glasyam ket kas menurut iti pagayatam ipaay mo kadasi aasi kada kami ti kapya ken panagkaykaysa si kagbiag ken nagari ti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayin kumangadda kada kayo ipaay tayo ti kapya iti maysa ken maysa kada tayo kapya kada kayo amin kakapsat. Diyos ang mangingkan, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, anak kami. Cordero de Dios ang mangingkan, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, Cordero de Dios ang mangingkan, kadagiti basbasulti sa ngalungan, itlem ka na kami kapya, itlem ka Kakabsat at iti kordero ti Diyos at iti mangikat kadagiti basbasul ti lubong nagasat dagiti neban iti padayanan. Apo jak may kalingaw may kanya.
ngem ti may sa nasaw mapaimbag mententoy kararwa. Inumagan banat tas winasta. Ang galatan na po ito sakto. Ang galatan ko sakto mga ito. Mga ken ken tiap kasku noi narararaku ina asih kenayaku inna kitale tuyasku Kumararag tayo. Apoy pay mo kada kaasi, tadalosam dagiti isip mi, ket pabaruem ida, baben dagiti nilangitan na sakramentom, ken kastapay amaawat mi kuma, ti panaranay mo, tapno magunod mi ti panakay salakan, gabug ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo pagbiit apo. Pagimanan tayo unay ni Father Moises Andrada III nga bakura paroko ti San Jose matlaeng ngam ti piestada ke San Jose amang mangged. Ijay parokya mi ti may na panakipagrambak kada tayo panagdalyasa tayo iti daytoy panagpiesta tayo. Thank you unay Father ti kaadam kada kami palakpakan tayo man ni Apo Moises apo. Pagyamanan tayo met dagiti nangidaulo, dagiti taga cluster 4, dagiti Mother Butlers Guild ken CWL, ti mangidaulo no bigat, ti maudi nga nobena, iso dagiti kakabsat nga taga cluster 1, barangay officials ken St. Lucie Multipurpose Cooperative.
Kakabsat, into no bigat, maudin nga preparation tayo para iti daytoy piyesta tayo. Napintas no kitaan tayo dagiti adda nga kasapulan, almost ready magkataminan nga napinpintas no adda tay latta nga mangkita nga dagiti kasapulan nga maisagana. May paganitgat apo dagiti akulait, maorientan kayon to kuma, kasari tayo dagiti kadwayo ta maklusan dati akalsada. Ay traffic, tumulong tayo, tada tayo ti makaamutilugan ti papadi, na may reserbaan niya po obispo, ken dagiti umanay, dagiti sumaruno, mapandat ti eskwela. Ako light ti may masapsapa tayo nga umay apo, maorientay tayo to kuma. Nyak amon ti choir na niya ti pagbalinan na, dahita nga choir na ag solon to nga tanong mistra pasingan, no, awan ti mabuo nga, nyak amon, no, kasanupay data choir yo. Lalakit, kararaglata po, talagtay ti kaya day pagayatan ti Diyos, ken ti Espiritu para iti da ito itapno narungrungbo, na meaningful, ken talaga nga marina tayo ti panangipatag ni Apo San Jose, nga patron tayo, tumakder tayo. Ti Apo tadda kuma kada kayo. Bendisyon na kay kumatiman na kabali na Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti na Santa na Misa, intay-intayat ken kapya ti Apo.